Nani khichiri chomatpo pulo neli ta. Pamo chotun pon. Arnam aprosad. Chomesen. Dei. Good morning, pini ke non adap pensi pangcheng ponpo pulo. Nonsi neli ta kethur lang. Lasi pini ke Biswakarma puja arni, lasi hala sap sap sitame neli puja kori dun lang pu, la neli scooty sitame checham un lang pu, lasi pu nanglangdun ik bom tha. O non neli khichiri bonai han thik laplo ho, lake tharmit lo, par la paspuron, ke lake jeera, lake red chilli, tejpat, ke lake birik akreng, non neli tun bom pulo, anpar ke lake sang lo, par ke la dali jo-et lo jo, par lake alu, anke lake hen, hen sitame non hem bari ahen apot jokon chompo pulo, anpar ke neli thik laplo jo, non neli tun pon. Cook check po, mani lang po. O non ne la hem bari anok kechor po pulo, puja kori aphan, en po pulo. Chor elo jo. Arong ke rong vet jo, sitame Arnam aphan pipon cheng po pulo. Nok banja. Pudi. Labang it. Tet po, kena la en pon po pulo. Okay, men lo jo. O, pini neli puja kori adim lo jo, mane neli save sitame jo kori pon, lake pamo hem anok lo, anpar ke lake khichiri lo, chiri an tun pon, anpar ke la kove sitame hem akove si pini mandun lo, lake pini neli puja kori adim lo da. O, neli puja kori tang-et lo non. O, saki sitame mesen, saki ka-et lo. Anpar ke pini osomar atum aphan, rong osomar atum aphan sitame hang, pini dak puja khichiri nangpachodun pu, neli puja kori adim lo ladak ke. Jo. Neli thek-o-e puja kori sitame, asapso sitame ning kangsam pen puja kori do, lasi hem hormu nok hai sitame do, khichiri hai sitame hem pen si tun, lasi rong osomar atum sitame do, lasi lahai atum aphan sitame Arnam pachardom po, khichiri pachopon-i pu, lasi pu nanglangdun-ik bom tha. Non abang ke osomar atum aphan Arnam prasad pachopo pulo, Khichiri tame, neli khichiri tun pipo, lahei osomar atum aphan pachoponpo pulo, pulo. Anke prosad kele piloklo jo. Osomar atum aphan pachopo pulo. Charkle. Choi ma cheche. Ha? Chopo di, Arnam prosad ke. Mane prosad ke bak loklo. Prosad ke bak loklo osomar atum aphan. Arnam prosad ke chome-o di. Memphru pe. Chobom. Chonoi, sarkiri. Khichiri nindok ma dok de. Nindok. Hari char save en noi. Ta hari char save na. Chome ma chono Sarlika? Chomepik ma? Khichiri he. Ha? Chono. Phengnu da chono. Choma chono. De. Osomar atum ke cholok lok lo ya. Ning sampiklo osomar atum pen. Oh, pacholong te. Neli ke. Oh, osomar atum aphan pilonglo te nening sampik. Lasi pini osomar atum vang-o ma nening charong-olo. Nani khichiri chomatpo pulo neli ta, pamo chotun pon. Arnam aprosad. Chomesa. De. Lason lo pen kecho hedi. Angnim belek di. Lo pen prosad kecho chome. Ingkrang lo ma? Ingkrang ma, ingkrang kre? Cholang ma? Nanghek pu cholang ma? Cholang tho, oh, hek tha. Cholang tho, choheng oi de do lang. Halake. Oh, nonke jirpi atum aphan sa jun hang yo. Anong kiri lake la jirpi asopi, asopo lo, asopi pu. Anke alir ke, lake ho, lir ke, lir, pulang tha ma. Pulang tha. Nonke jirpi atum aphan kehang jo. Sa kejun-i pu. Amo prosad pot kecholin. Anong kiri. Hai, bedun thai. Hai, bedun. Alir, alir. Pulang aho. Acho. Acho. Oh, osomar atum ta dam laplap lo, pini puja kori sitame tang-etlo. Lasi pini a-vlog ke ladak ansi pajut-ik kokpo, lapen ke la neli channel do-an kelang atum do-an aphan sitame neli ahin pen choro parpiklo. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen kardom.